Uy, ang ganda, te. XL din. Oh, JJ. JJ Padal. Barbie. JJ to. Full smack. Ang likod, ate. XL. Barbie. O, be. XL to, ha. 16 po. Main ako dito ng XL. Cotton. Mine XL. JJ ang brand, ha. Sophia, oh. Lumala, Sophia. Ayaw mo na ng mga sexy, be. Oh, Sophia. Yours na to, ha. Madam, last na, Sara na namin ata na stocks yun. Ito pa, be. Okay, trendy. Small, medium, papa, full smack. Full smack, mga madam, ha? Full smack. Doll dress po, papa, sleeve. Ang cute. Small med. Small med to, may pagkalinen. Mine cute, 280. O, Sophia. O, Berna. Okay, o, Sophia Nade. O, next, madam. Wait lang, ha. O, next, large. Ganda ang brand. Ganda ang brand, large. Ganda ang brand, size large. Parang, ano ka na, be, ha? Maka-ano ka na. Ha? Balik loob ka na kay Lord. O, madam, size large po ito, ha? Large po. Pamain po ako dito ng ganda. Mine ganda, size large. O, yours na, Ate Everly. Ate, yours na to, ha, Madam Everly. Small po hanggang medium. Mine cute. O, next, walang ganda nito. On the go, cotton on. Madam, solid mga tela niyan, ha. Cotton on the go.